Amasapen in kanaopa gelphah lou beh nei dalhau. Tabang nisin khojin a kato nau tengle kavangset niu, kalhisun niuva. U le nao, pi le pu, nu le pa, changin ngailutna jal a mi jat hin, min belkhum uva. Kalhiu ning thihpeh u jal hin, keiho jong kalung amongin, hijeh in achung cheh uva, Pakai min in kipa thu kasei ahi. Tujingkah chun, phat phat kacheuvin, kivuina ding thu ho chu kasei uva, khulanga ding chun kagel lhah u hijongle, lamkai ho koma kataona chu, nam thilgon a chu khulang hijongle, u le nao hi pengkhom, ahiloule chengkhom, nekhom, akijal chun in beh neiphasah uvin kati lam hon, eiphalpeh uvin lamkai ho chunga kipa thu kasei kit in ahi. Tichu hintin tamtah kisei le tuni tabang dinmun a hi. Hatah a kipohnat ding jong thangtom aume. Thangtom lou ding jong ipenpi naopa tah hi kit. Ipi ti kilah dam ti pa hi. Hahsa kasa. Tunin ahe jong tamtah um nau ti. Tunia kapohnat chu adang hi. Insung mite kakah uva ichan geiya kapohnat u hi kikhom ho. Eingailu uva, hung chang ho. Eigel khelpeh hih uvin lang. Phat khat lai chun kapa jong chu hitai kakipohnat u hi. Tuna kanaopa kapohnat. Hichu hi kageldoh u chu. Hijeh a chu jole, nam ngailu lou khat hiuvam, tin neigel kha uvin ati ti kaseidoh nom. Phaiya ka in u an ahung kihal lhah ni, ahung kihal lhah lai, tarik 4 ni ahung kihal. Chuni hin ama hi, masanga chu mistri na natoh, mistri natoh na jong grinder a hi akhot jong hi, ni lang thum lang ana kitan. Ti bukim lou a chun hin. Hijeh hin, ahile chua in hung kihal lhah chun ajah jah hin. Nam lamkai ho lah a kajao, nam sepai lah a kalut thei, na hol pen. Ahilou lou sen ol in kagel nau ti. Ama hi thil khat agel le chu, agel pai jel jing ahi. Alung jong akhoh, asel asel. Ahivang me deh deh. Ahile, tu chung chun kei kom jong phat tah in asei. Kijinei doh in. Thu aboi ahile nama dinga chu panlah mo ahipoi. Lou ima jong kagon tohpi soh kei a kapi nei tai. Tua kilhonna, naji toh inchen kasem. Aboi le boi dungjui a chu panlah thei ding kasem ti kana sei. Ama jong chu alunggel chu khel. Hilah khat jong insunga katou le aunu athim kou doh, aunu koma, he o ti tia kache le tai. Vel ni nai phat chun keini kakham ham kati. Tulai aphat dungjui a chu min pohnat nanei jeh a chu chapang jong chun chan gei lunggel nei hinte ta chu kaphong hi vai ta. Ama chin. Ahile chua hin, aloi teho chuti hung ji vang hin. Hungin kilhon u te tu nom kit lou. Khulang tuti umdan lhakhat ni in phalou a um kit. Hijeh kagel lai le. Apasal le kati. Pasal. Akitepna a, kitah tah a pan alah khun kamu. Ating le. Tuni nikho hin gal a thi hijong. Ijemtin alung hi langkhat sah a nom hile, kimai phalou ti. Atuna eiho langa ama, kipah tah a, mipi hijat in i-op thei uva. Kanun jong amu thei a, apen khompi u le nao cheng in, kalhisopi uva. Hitia, kium thei pa hi kagel lai le langkhat in. Vangsetna chunga vangpha kakisah kit. Ating le. Thil dang dang a, boina ahilou le thina manna anei sanga, tu chung aphat toh kitoh a nampi min ahi ta, hita um hi. Apasal in, pasal thi a thi hin, thi lou me ti tuna kaphondoh. Hichan chu seng kating tamtah seida tang kating. Ti Minlun, na u keini kom, keini chunga hi nalhaset thei lou ding. Ken jong nading kana sei hin, nading kana sei hin, ahin. Nangin na lunggel a na che pai. Nam ngailutna jal a na kipe. Na long jong ka chu lou ahi. Nam ngailut jal a chu kipedoh na hi a chu na loi na gol ho lupna lum khom uvin ti ka deisahna jal a hi. Tuna hi sopi khat, insung khat hina jal a in a ka polut nai jou a pat na hi na loi ho la um ding ahi ta. Tua kipat na hi na lamkai ho, nam lamkai ho khut na ka pedoh na ahi ta. Chan sin ka kin sei khel sei van ka ti.